Ceu Lal le Mang Chin Thluai ṭhen 20nak. Than Ceu Lal khal cun duh thawhte ih timtuahnak a neih hnuah a nehtabik an khua ih a um ding zan cu a lungduh Mang Chin Thluai te inn lam cu a pan ve hnohno. Himi zan ah hi cun Than Ceu Lal hi a lungduh Thluaite te inn ih leng ding si khal sehla, a thathonak le a hlimnak hi zan dang vek a si lo. Ziang ruangah tile tuiṭum khual a tlawnnak dingah hin a nunnak va cem thei dinhmun ṭihnung um ih ding a si ih ruangah a thinlung thupte cu phurrit zetin a nen ti a theih theih. Tawkfang hnu cun Mang Chin Thluai te inn khal cu a vung thleng. An innsung a vung luh caan ih Mang Chin Thluai a zohnak mitmeng tla cu a lungduh Mang Chin Thluai tla cu a mang a rak bang zet. Ziang ruangah tilen lungawinak mitmeng lak ih thinharnak, a thupte ih ṭihphannak ummi mitmeng hi Mang Chin Thluai khal hin a rak hmuhsak thiam. Cuticun an pahnihte cun an to ih thunuam an rel kerh ko. Than Ceu Lal hin a khualtlawn ding thuhla le a khualtlawnnak ding san thil umtudan tete pawl tla hi a lungduh Mang Chin Thluai hnenah hin von sim ding le fiang felfai te ih von ruah ding hi harsa a ti zet. Asinain Than Ceu Lal hin loh theih lo ih sim ṭul a ti ih a ruah ruangah a lungduh Thluaite hnenah tla cun thil umtudan tete tla cu a sangsang tete in felfai tein a ruat vivo. Hi cu lawng va si loin tuiṭum a khualtlawnnak ding hi amai duh thu si loin an u an nau pawl, khuadang lal pawl le an khualal Hau Lian Thang in ih lungkimnak an neih hnu ih amah an hril ih ruangah cu lawng va si loin a nu le a pai hnen khalah felfai te ih thu a ruah zo thu tla cu a lungduh Mang Chin Thluai hnenah tla cun tikerh ko te cun a ruah. Hi lai caan ah hin Mang Chin Thluai hrangah tla hin thinlung pacang zet ih von ret hi thil harsa zet ding a si. Mang Chin Thluai khal cun cuih thu a theih cun a thinlung a khir ve duk dih. A lungtur a dik nawn lo. Nunau tifam cu a lungvek a vong zur. Ziangahtilen ziangmaw titi in a u Lalte hi Lusei ram ih ralram ih a fehnak dingah hin a lu va hloh pang sehla, ziangtivekin a hmailam tikcu caan a hmang ding ti vek tete tla cu Mang Chin Thluai hrangah hin thuruah loh theih loh thil thupi zet pakhat a si ve fawn si. Cuticun an pahnihte cun thunuam an rel kerh ko ih a caan caan ah tla cun Mang Chin Thluai tla cun a u Lalte tla cu a ban ah a vun pawk ih cuticun naute vek tla cun a caan caan le khan a vun um awter ṭheu. Ziangahtilen tuizan hi an pahnihte ih an pom awk, an kuah awk hlenhli zan caan nehtabik a si thei ti hi pakhat le pakhat hin an thei. Than Ceu Lal khal cun duhthawh te cun a lungduh Thluaite tla cu a kuah ve. A tlun zik zawngah tla cun thinhar thanau in rak um hrimhrim aw hlah. Kan cungzingnu in thluasuah hualvan in coter ding ih nang le kei hrangah in tuihnak ai in ni ṭha le ni nuam lungawi caan kan hmang so ve vivo ding a si si. Na tha rak nau hrimhrim hlah. Ziangahtilen nang lo co lo in hi leilung tlun hi suahsan ka tum hrimhrim lo pi, tiah a von ti. Mang Chin Thluai khal cun, si tuk e, tikcu le caan ziangtivek rei na thang a va si hmanah, cuti a va si lo hmanah kutke him lo in maw harsatnak pakhat khat thawi na ra kir sal a si tla len, kei cu nangmai ta ka si ih na hrangah rinumnak thawn tikcu le caan ka rak hmang ve ding, tiah a u Lalte hnenah tla cun a liang ih pawk phah ṭeiṭi cun thu a kam ve. Himi zan ah hi cun Mang Chin Thluai khal a nu le a nau khal a zah thei nawn lo. Ziangahtilen a caan caan le khan a von ik ik, a von ṭap cik zuak zo thul. Hi cutivek hi tikcu le caan an hmang tawkfang hnu cun Than Ceu Lal khal cun mipa pakhat a si vekin a suahpi a u le a nau, a nu le a pa hrangah hmailam thusau ruat in tuah ṭuan ding ih a liangpar ih a ṭhum awmi ṭuanvo cu ralṭha zet ih phur ding cun an inn lam a pan ve ta. A thaizing khua a hung van cun Than Ceu Lal khal cu zingpit te ah cun a tim a tuah. A nu San Kip tla cun tappi ih an kawlhra thuk phummi te tla cu a phorhsak ih a lamcaw dingah, a suncaw dingah cuti te cun a fapa Than Ceu Lal tla cu suncaw a funsak ta. Tawkfang a si hnu cun Than Ceu Lal khal cu a nu le a nau le pawl tla cu dam tein kan tong aw leh ding. in ruat har tuk in rak um hrimhrim aw hlah uh. Ka nu le ka pa tla kha in ruat har tuk in rak um hrimhrim hlah uh. Ziangahtile nan fapa hi cungzingnu in in umpi in ka lam in hruai ding. Cuih ruangah himdam tein kan tong aw lehsal ding, ti ih a mangṭha sunṭha hnuah Than Ceu Lal khal cu a tumram Ṭiau ral Lusei khua, Hmunluah khua ah ziangtivek a si. Minung teh ziangtivek an um, an khua inn teh inn ziangzat ciah hrawng a si ti vek tete le an kaihhruai awk dan, an umtu dan tete pawl va zohthup ding cun an inn a pa Ram Ceu ih inn cu a suahsan. Lamzin, khuakhat le khuakhat karlak lamzin kelte a zawh a si ahcun Ṭiau ral Lusei khua Hmunluah thleng ding hi cun ni li lai a ṭul. Cuih ruangah Than Ceu Lal tlangval cakvak tifam cu ziangtivek in ka feh ding ti ih tu felfai te a ruah hnuah lamzin ngai zawh loin hramlak ihsi in khaan ṭha ṭha hawl phah in cuticun a so a suk, cuticun Ṭiau ral Lusei khua Hmunluah cu a pan. A feh ni a zan lamah cun Ṭiau kap ah tla cun Than Ceu Lal cun amah te cun riahhmun a khuar ve. Amah te ih ramtawi ṭheu minung tifam cu Than Ceu Lal hi a um a har lem lo. Hi cu lawng va si loin ṭilva le vate ai siseh, a caan caan ah cingpirnu ai dutdo caan tla a um ve. Hitivek caan ah ramtawi dah lo mipa hrekkhat tla hi cun cingpirnu ai le cingpirnu duhtawk te ih milai a hrin caan ah tla hi cun tuar awk a ṭha lo an rak ti ṭheu. Kan pi le kan pu san ihsin cingpirnu duhtawk te ai tuar suak ngam hi cu mi ralṭha le mi lungruh, pa lungruh tak an si ṭheu an rak ti vek. Himi zan ah hin Than Ceu Lal khal hi a ruah ban lopi in cingpirnu in a hring ih cingpirnu ai a caan caan le khon lei tla cu a hnin durdo, a caan caan len a kiangkap ih thing tum zetzet pawl tla cu ron tlu zik awn ṭut ṭo vek tla cun a um ṭheu. Asinain Than Ceu Lal hin ṭihnak pakhat te hman a nei lo. A tleirawl suah pek ih a lungputnak ai in tuih a dinhmun ah ralṭhatnak in a khat. Cuih a sinak thupte cu amahte a thei fiang aw. Mah le mah zum awk tawknak a nei. A ralrin awknak a tlasam dah lo. Cuticun cuih zan cu Than Ceu Lal cun a hmang liam. Ṭiau ral a feh hnu ah hin Lusei ram ah hin zan khat amah tein a riak lehsal. A ni thumnak ah cun tluang te ih a feh a si ahcun tuihni simlam nitlak hlan ah a tumram Lusei khua inn 300 kiangkap hrawng a ummi an khualal Hrangkhum ih lalnak Hmunluah khua cu a thleng thei ding a si. Than Ceu Lal khal cun a rak tumtah cia vekin a feh hlanah an khuasoser pai hnenah thirhlum pahnih a rak dil tami tla cu Than Ceu Lal hrangah cun lamzin ṭha zet a si. Ziangahtile hi thirhlum zuar ih khualtlawng sukso vak vei men vek ih rel awk a tum ih ruangah a si. Hi vek lai caan ah hin thirhlum zuar ti vek le khualtlawng hrekkhat pawl tla hi cun ṭhi thawn maw an thleng aw ṭheu, asilole khon soser cia le ziangmaw tete pawl thaw tla in an thleng aw ṭheu. Ih cuti vekin inn zuat sumhnam ṭilva thawn tla thirhlum hi an rak thleng aw ṭheu. Than Ceu Lal khal cun cuih thil cu ṭhathnemnak nei zet ih hman a tum cia. Mi hrekkhat tla cun a hmel zohnak ah in thu a ruat thiam an rak ti ṭheu vek. Than Ceu Lal hi amah tawk tein thuruah a thiam zet. Than Ceu Lal khal cu a feh vivo ih mahte khualtlawng a si vekin Than Ceu Lal khal cu a feh cak zet, mual khat hnu mual khat a liam zungzo. Simlam a si hnu cun lo mi feh hrekkhat pawl tlun hlan deuh te ahcun Hmunluah khua an colh hmun tla cu a thleng. Nuamnai te ih a colh hi a hi hnuah Than Ceu Lal cun ziangtin thlen inn ka hawl ding tiah thu saupi a ruat ve. Ziang ruangah tilen tuih a thlennak ding ram hi a unau, a hrinpi, a ṭonghmanpi pawl ih khua le ram a si lo. Cu lawng va si loin amah rori hman hi misuaksual deuh pawl tla cun a ral tiah a lu an rak laksak theimi dinhmun ih ding ringring a si ih ruangah Than Ceu Lal hrangah hin ziangtinkim ah ralrinnak thawi a um ringring. Ralrinnak thawi ziangtinkim a tuah a tawlrel hi a thupi zet fawn. Than Ceu Lal cu Hmunluah khua ahcun a vung lut ṭhiamṭho. Nauhak hrekkhat, tualrawn ih rak lek hrekkhat pawl tla cun an rak zoh. Anmai mi le sa a si lomi a samtom dan ihsi in miphun dang a si ti an theih tikah tla cun nauhak hrekkhat pawl tla cun an rak ṭih, hrekkhat pawl tla cun an rak zoh, nauhak hrekkhat pawl tla cun lungte vek tla cun an rak deng. Ziangahtile Hmunluah khua hi an kaihhruai awk dan hrimhrim hi a dik dawh lo. Midang hmuhsuam nautat an hmang ih, cu lawng va si loin an khua inn 300 kiangkap hrawng an si ih ruangah hin an khua kiangkap khua pawl hnen khalah hin an sopaw an hngal ngaingai. Nauhak pawl ih umtu dan a zoh ihsin Than Ceu Lal cun hi khua hi ziangvek khua a si ding ti tla cu felfai tein a thei. Tawkfang a feh hnu cun putar pakhat an zaute ah tlahper rak tham kerh ko rero cu a hei hmu. Ih cuih putar cu a dunglam ah sam tom loin a luthlung ih sam tom a si ih ruangah Than Ceu Lal cun amai hrinhnampi le ṭonghmanpi a si lo hmanah an khua le ram lammi a si ti cu Than Ceu Lal cun a thei thei. Ih cutikah cuih putar te inn lam cu a va pan vivo. An tualrawn a thlen cun Than Ceu Lal khal cun a aw a von then kerh ki ih cuih putar khal cun, "E," tiah aw ka zangkhai zette cun a rak bia. Lusei ram a si vekin hi caan ah hin Lusei ṭongte cun an von bia aw ve. Than Ceu Lal khal hi amah tawk tein Lusei ṭong a rak thiam ve. Asinain thil thupi hlapi von rel ding ngaingai cun a tlin ve ce lo. Asinain hiti vek ih thlen inn dilnak le ziangmaw tawkfang hi cu a rak thiam ve. Cuih putar thawn kam hnih kam thum an biak awk hnu cun Than Ceu Lal cun, "Kei hi thirhlum zuar ih tawivakmi ka si. Ziang a va si khalle nan inn ah thlen inn in on thei kei maw?" tiah upat ṭihzahnak te thawn cuih putar a dil tikah cuih putar khal cun a hmai ding tlangval pa hi mi menmen a si lo ti fiang tein a rak thei mai. Cu lawng va si loin Lusei ram a thleng nain Lusei pawl ih samtom dan vek ih a thupthiar te ih mai sinak thup ih samtom lo tlangval cu mi ralṭha zet a si ding ti khal hi putar hin a rak thei mai. Ziangahtile hi lai caan ah hin mi hrekkhat cu an tlanlennak, an khuasaknak hmun le ram ih zirin mai hrin mai hnam ih cin le dan pawl hi an thup hlo thluh ṭheu. Ih cu lawng va si loin an thlennak hmun le ram pawl ih sinak, an miphun sinak, an hrin an hnam vek rori ih an lak ih va tlak luh ve an duh ṭheu ih ruangah a si. Asinain Than Ceu Lal hin hi vek lungput a nei hrimhrim lo. Cuih putar pa khal cun inn sungah a hruai lut ih inn sung an luh zawng le ve te cun cuih putar pa khal cun an mai ṭong te cun a rak bia ve. Than Ceu Lal khal cun cuih putar cu a zoh, a mang a bang zet. Ziangahtile Lusei ram hi Hmunluah khua ah hin ziangtitin ka ṭong hmanpi an rak tla ve, ziangti vekin an um ti tla cu tampi thu a ruatter man. Tawkfang an pahnih te an kom awk hnu tla cun an tapthlang, an inn hnuai le an hmuansak hmuanthlang ih nauhak ṭap thawm tla cu Than Ceu Lal tla cun mak a ti zet. Ziangahtile a thlen inn pa Bawi Vung hi fa pariat neimi a si. Fapa panga a nei ih fanute pathum a nei. Ih cu lawng va si loin an fa upa bik Van Her ih nupi hin fa pahnih a neih bet. Ih cuvek a si ih ruangah an inn sungah hin nauhak 10 an um tinak a si. Hrekkhat an rak ṭap, hrekkhat ek rak thlau ih a ek eitu dingah an tualrawn ih uico an auh rero thawm le hrekkhat nauhak rak ṭap, rak to aw tawknak tla cu theih ding a um ringring. Than Ceu Lal tla cun himi ka thlennak inn hi an hrangah phurrit bawmpi ka cang riangri awm mange ti ih amahte thu a ruahnak, a mitmeng ih mah le mah thiam awk lonak mitmeng cu a inntek pa Bawi Vung cun a theihthiam sak zet. "E, ziang khallen nuam lo ti duh hrimhrim aw hlah. Kan inn ah hin a thlum a al, buh le sa lo hun ding kan nei lo. Asinain na tohunnak te tal ah kan inn hi in hmansak aw. Ziangahtile hi khua ah hin khuadang vek a si lo. A hleice in kei Bawi Vung rori hman hi tuihsun ih ni tiangin an hmuhsuam nautat tuar cing tein kan khua le kan ram ah um ngam lo ih hi hmun ka ṭhum awknak san tla hi thuanthu saupi a um ve. Ziang a va si khallen mai hrinpi unau kan si ih ruangah kan harsatnak, kan buainak hi na harsat na buainak vek ah in cohlan sak ve mai aw, thinlung hahdam tein um aw," ti ih a ti hnuah Than Ceu Lal khal cu thinnuam tein a um. Tawkfang a von cawl thlandai hnu cun Bawi Vung tla cun an khua ih thil umtu dan tete pawl tla cu Than Ceu Lal hnenah tla cun a ruah. Ih cu lawng va si loin tawkfang hnu cun a fapa Van Her ih ramtawi tla cu a ra tlung ve. ram ar pahnih te a rak kap ngah ih a fale ih lungawi tla cun a pa tla cu an rak bawh, an rak ceih thul, an rak lawm. Asinain a nauhak pawl hin a pa ih ram ar pahnih te rak tlunmi cu a pom ngahtu, a khai ngahtu si cu aw ih an tawh awk tuk ih ruangah a pa tla cun a fale tla cu a hei rik rap thul. Tawkfang hnu cun cuih ram ar tla cu an pa bik Bawi Vung tla cun a puah. Cuticun an fa, an tu le te thaw tla cun hlim tak tein cuih ram ar pahnih te cu an kilkhawm ṭhiamṭhi hai. Hi zan ah hin Than Ceu Lal tla hi a tumtah le beisei lo zet in a thlen in Van Her ih ram ar sa tla cu an suansak ve. Ziangahtile a thlen inn te hrangah maisuahpi unau dinhmun ih ding ve a si ih ruangah nauhak nawi 10 nei an si ih an zate cun minung 10 lai an si ih ruangah an ram ar pahnih sa cun an hrawk cu a fah lem lo. Asinain suahpi u le nau duhsak awknak kan timi hi pumpuar ko ih ei le innak hi a si cuang lo. Kan duhsak awknak ih kan tuahsak awkmi thil te hi a rak si sawn. Zanriah khawh hnu cun a inntek pa Bawi Vung tla cun ziang a va si kal len mikhual kan lo nei ih cuih ruangah kan khualalpa inn kan feh tengteng a ṭul si. Cuti a si lo ahcun na tlun hnuah ka hrangah harsatnak a thleng thei, ti ih a ti hnuah Bawi Vung cun Than Ceu Lal cu hruai in Hmunluah an khualalpa Hrangkhum ih inn cu an pan. Hrangkhum ih inn luh an dil hnuah Hrangkhum te innsung cu an vung lut. An khua inn a tam ti theih theih fahran in an khualalpa ih inn khal hi sau zelzel a si. Ziangahtile an khualalpa hin amai duhnak a thlunsaktu le amai hlawknak ding ih ruahnak ṭhaṭha a pe theitu pawl hi cu a tlang upa ah a la lut vivo ṭheu. Hi cuih ruangah an khuatlang thuhla an rel caan ah tla hi cun a khuatlang upa hi minung 10 lai hi an kim ṭheu. An khualalpa Hrangkhum khal cun thil umtudan tete a rak suh hnuah an mikhual cu ṭha tein a zoh. Hrangkhum hi misopaw thei zet a si vekin a ṭul caan ah hai cun hrokhrawl thiam zetmi khal a si. Hrangkhum cun Than Ceu Lal cu fiang te ih a zoh hnuah, "Ziang tuah dingin kan khua ah na ra? Ih cuih sin khoi khua saw na si?" tiah felfai tein thusuhnak a rak nei. Cuih thusuhnak a let hlanah cun zohman cipcap an ti lo. Ziangahtile Hrangkhum ih khua hin Ṭiau ral khua ih an duhduhnak khua hrekkhat pawl hnenah siah an rak dil thul. An innzuat sumhnam an lonsak in ṭhi le dar an rak lonsak ṭheu. Ih cuih ruangah an khua hi ziang tik lai caan khalah ral nei thei an si zia dinhmun hi an khualalpa Hrangkhum le a tlang upa pawl hin an ralrin awk bikmi thil pakhat khal a si ve. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun hitihin a ti, "Thirhlum zuar ih khualtlawngmi ka si. Tu ah ka thirhlum zuarmi hi pahnih hrawngte lai ka kut ah a tang lai. Cuih ruangah a namtong le hreitlung vek serciate thaw in thleng duhtu si maw, a si lo len ṭhi thawn maw, a si lo len ṭilva thaw in thleng duhtu te vek tla an um pangah," tiin hi nan khua ka ra luhnak hi a si. Cuih sin kei hi Zabiak ka si ih ka khua hi Farhmun a si, tiah a ti. Farhmun a von tinak san hi, hi Farhmun khua hi Kamhau ram ih ummi a si. Cuih ruangah Kamhau lam, Paite lam a si ih ruangah hi a thlen in Hmunluah khualalpa Hrangkhum khal cu malte a thin a vong dam deuh diai ti. Ziang ruangah ti len Farhmun khualam Kamhau ram a si ih ruangah hitivek khuahla aw lituk pawl hi cu khualtlawn thil le ziangmawt thil lo ah hi cun an pal aw dah lem lo. Ih cuvek a si ih ruangah Hrangkhum khal cu thinnuam tak cun a hnihuah hau sal. Hrangkhum tla cun Than Ceu Lal tla cu a capo ih, "Cuih na thirhlum cu na khon keng lo em? Kan vok thawn tla kan thleng aw men lo kem?" tiah a rak capo, a rak hnihsuah. Tawkfang an to hnu cun a inntekpa Bawi Vung cun an khualalpa Hrangkhum hnenah cun an inn lam ih tlun a dil hnuah cuticun an tlung ve cih. Lusei ram hi kannih Lairam vek thawn a bang aw lo. Ziangahtile an kaihhruai awk dan, an khua ih kaihhruai awk dan siseh, fala tlangval tlanlen umtu dan hrekkhat pawl tla hi danglam zetmi hi a um ṭheu. Lusei khua pakhat a simi hrimhrim pawl cun zawlbuk an ti ih riahbuk kan ti deuh vek pawl hi an nei ṭheu. Hi Hmunluah khua tla hi cun hitivek riahbuk hi tla hi hmun hnih ah an nei. Hi cu lawng va si loin an khua luhkhan kiltu dingah, luhkhan pahnih kiltu dingah zan tin minung 20 an poksuak ringring ṭheu. Hi ral kiltu pawl hin tuanah minung panga in an kil ih zinglam ah minung panga cuti rori in hi khua ih an sahimnak ding hrangah hin an khualalpa Hrangkhum ih ruahnak hi felfai zetin ralring ṭhiamṭhi te ih a ummi a khuasami khua khal an si fawn. Hi cuti vek lawng si loin khual a tlawng ih Lusei ram ih a thleng ṭheutu pawl hi cu tlangval cakvak lai an si ah tla cun an thlen inn ah hin an riak dah lem lo. Ziang ruangah ti len zawlbuk an tinak hmun lamah hin an tlangval pawl riahkhawmnak ah cu lawng va si loin hi zawlbuk hi kannih lam bang lo zetin an khua ih an val u deuh le an palungfim deuh hrekkhat pawl in an mino tete pawl an kaihhruai awknak, nun an sim awknak le thu an sim an zirh awknak hmun ah an hman ṭheumi a si. Hi cu vek thotho in hitivek zawlbuk ah hi cun mikhual an neih tinte in mikhual buannak tivek tla hi an rak nei ṭheu. Than Ceu Lal khal cu a thlen inn pa Bawi Vung ih fapa upa bik Van Herh cun tuizan cu ziang a si khal len kan riahbuk lamah kan va riah a ṭul ding ti ih a sawm hnuah Than Ceu Lal khal cun si tuk e tiah Van Herh ih sawmnak tla cu lungawi tein a rak cohlan sak. Tawk fang hnu cun annih khal cu zawlbuk lam cu an pan ve. Hi an riahbuk ah hin tuan ah hin an tong aw khawm ta ṭheu. Hi cu ihsi in tlangval hrekkhat pawl tla cu fala leng dingin an poksuak ih, hi cu lawng va si loin nauhak nawi hrekkhat deuh le tleirawl thiam pekte hrekkhat pawl tla hi cun hitivek an riahbuk hmun ih an thing tih ding le ziangmaw tete tla hi an hlam ṭheu. Than Ceu Lal le a thlen inn pa Van Herh khal cu tlangval hrekkhat pawl an tlun hnuah an va thleng ve. Van Herh khal cun an val u hnenah tla cun an hnen ih va riak dingin le mikhual an neih thu tla cu a hun sim. Hi cuticun a rak umtu Hmunluah a val u tla cun lungawi takte cun a rak cohlang. Khui khuami sawn a si ih khui lam ihsi ra sawn a si tivek tla cu awka ṭha te tla cun a rak bia ve. Than Ceu Lal khal cun ṭha zet cun a ṭong thiam sun tawk te tla cun a rak let ve lohli. Asinain a kiangkap ih um tlangval hrekkhat pawl tla cun an rak hnihsan sut si hai. Ziangahtile Than Ceu Lal hi anmah Lusei mi a si lo ti hi a samtom dan ihsi in, cu lawng va si loin a puanfen le a tlangleng umtu dan, a ṭong aw phawi ihsi hrimhrim hin anmah Lusei mi a si lo ti hi an rak thei fiang. Hi cu tikah tlangval hrekkhat pawl tla cun a theih theih ding tawkte tla cun pawi mawngkhak tla an rak ti thul. Hrekkhat tlangval tla cun an rak hnihsan huahho. Asinain an val upa a um ih ruangah an sup aw deuh. Tawkfang a si hnu cun tlangval fala leng hrekkhat pawl tla cu an ra tlung kim thlang. An riahbuk hi kau dendenpi ih sahmi a si nain Hmunluah khua hi khuatum zet a si ih ruangah tlangval ra tlung hrekkhat pawl tla cu an puar. Hrekkhat hla rak sak ih ra au tualtona, hrekkhat tla cu an fala lennak thu ih an lungawi lonak le ziangmaw tete ra titi phei supso phahnak khal cu an um ve. Asinain hi an riahhmun an ra thlen zawng, an riahhmun hmai ih anmai ṭong ih bawhbel ti ih an rak kawh ṭheumi thing, an ret ṭheumi thingluang, himi an ra lan hnu hi cun zokhal in an lungawi lonak siseh, asilole an lunglennak si maw, hla in siseh, ṭong in siseh, zohman hi vek caan ah hi cun an in um zawng in an cangvai dah lo. Tlangval an ra tlung kim thlang maw ti cun an val upa khal cun a aw a von then ṭhut ṭheu ih, kha le tuizan cu kan ruah le kan beisei ban lopi in mikhual tlangval kan nei. Tuizan teh kannih Lusei khua le ram ih kan pi le kan pu ihsi ih kan nunphung a simi khualbuan kan rak ti ṭheumi buan awknak kan nei lo ding sawm, ti ih ṭongka thiam zet ih taw a von thawh tikah cun tlangval hrekkhat pawl tla cu an rak au durdo. Hrekkhat pawl tla cu au men lawng hman duh tawk loin an tapthlang tla an beng, an phar tla cu an beng awn durdo ciamco. Ih cutikah Than Ceu Lal cun a thinlung tein, "Himi tuizan cu ziangmaw titi ih cangsual thei dinhmun ka si si maw?" tiah a thinlung thupte cun a ṭih hrut zet. Asinain a kiang naite ih to Van Herh cun a theihtham ding tawkte cun, "Ziang kha ṭih hrimhrim aw hlah, pacang zetin um aw. Na kiangah ka um si lawm. Cu lawng va si loin mawi lo tuk ih cang an um a si tla le khon va dim va doih duh hlah," tiah a thupte cun thu a rak sim ta. Cutikah Hmunluah khua tlangval pakhat cu a hung ding. A hmel zoh ihsin pacak lem lo ding ti theih theih fahran te hi a si. Taksa nei lem lo pa dardi te a si. Asinain cu pa cun Than Ceu Lal cu a ngiar nawn. Ziang ruangah ti len an khua le an ram ah Pawi tlangval pakhat an rak mikhual ih, cuvek buan ngam lo ding maw ka si timi lungput cu a thinlung thupte ah khin a tum zet ti cu theih a theih. Hngakhlap zet le ralṭha zet vekin cu pa tla cu sir a her thul, a caan caan len a khir zuak zo thul. Ih cutikah tawkfang hnu cun an val u tla cun Than Ceu Lal tla cu a mithmai a hei pek hnuah Than Ceu Lal khal cu huam lem lo cun a kaam ve ṭuamṭo. Ih cutikah tlangval rak um hrekkhat pawl tla cu phar lamah tla cun an finkhawm aw hai ih a lai cu an zuah lawng denden. Hmunluah tlangval pa tla cun Than Ceu Lal ih puanfen tai ah cun ngam zet cun a ron kaihsak. Than Ceu Lal cun a neh ding tengteng minung a si ti cu a thei ko nain mikhual a si ih ruangah mawi lo tuk ih a cang pang ahcun a hrangah thihnak tiang thleng thei dinhmun a si zia cu Than Ceu Lal hin a thei. Cuih ruangah Than Ceu Lal khal cun cuih tlangval cu a lungawinak le a thindiriamnak tawk ding te fang tla cun a buan. A hmaisa bik ah tla cun cuih tlangval pa te tla cun Than Ceu Lal tla cu sirah na nawn cun a hei sep ve. A ṭum hnihnak an von buan awk le sal caan ah tla cun cupa cun Than Ceu Lal ih ke tla cu a von phet ve ṭuiṭo ih, asinain a ṭum hnihnak ah hi cun Than Ceu Lal khal in mawi lo ruat ah cupa tla cu a mai tha si loin cupa ih tha ih neh vek rori in Than Ceu Lal tla cu a sawn leh tualto. Ih cutikah hrekkhat pawl tla cun an rak hnihsan. Hrekkhat pawl tla cun nautat zetzet in Than Ceu Lal tla cu an rak ti. A ṭum thumnak an von thok leh sal ih Than Ceu Lal tla cun a si lo rori ti ih thu a ruah ruangah cupa tla cu rei lo te a von pom bet ih cuticun Than Ceu Lal ih neh dinhmun ah a ding thei. A ṭum thumnak an von buan aw leh sal. Hi caan ah hi cun Than Ceu Lal khal hin neh ve a tum thlang. Ziang ruangah ti len veihnih a neh lo zo ih a ṭum thumnak ih a neh lo le a si ahcun an hmuhsuam nautat ṭongkam hi a hrang ih tuar a har ding zia khal cu fel tein a thei cih. Cuih ruangah Than Ceu Lal hin a ṭum thumnak cu neh fangfang vekin cupa tla cu cawi thei fangfang vekin a pom bet hnu ah nuam te cun a von cawi ve. Cutikah tlangval hrekkhat pawl tla cu an lung a awi, an rak sosa nasa. Ziang ruangah ti le khon Than Ceu Lal hin ṭum thum tiang a neh lo a si ahcun an khualbawn dan ah buan theih nawn lo, buan nawn lo ding dinhmun ih a din ih ruangah a si. Ih cule vete cun ziang a va si khal len, inntek kan sung ta riai, tiah an val u tla cun a mitmeng le a hoiher a ṭongkam ah lungawi ngai si lo ti theih theih zet cun Than Ceu Lal tla cu a ron ṭongsan. Ih cutikah an val upa cun, "E, cuti a si awkah buancak nei lo kan si lo pi, khuisaw kan khuabuancak Vuttai kha hung suak hen seh," tiah an khuabuancak Vuttai cu a vun sawm cih. Vuttai hi mi sopaw zet a si. Cu lawng va si loin a cahnak hi mi in an thei lo pang kei ti ih amahte ih thil a tuah theimi khal rualpi hnen ih sim le rel ti khawh ti nei dah lo minung hi vek pawl a si. Vuttai khal cu a hung din ihsi cun a mitmeng a cangvai umtu dan ah le a ruangrai ah buancak ding ti theih theih fahran. A tai a rawng ṭengṭi ih a pheiphawng le a ban zoh tikah tharum ngah zet ding minung a si zia khal cu Than Ceu Lal cun a thei cih mai. Cu lawng va si loin a kekar umtu dan le ziangmaw tete ihsin buanthiam Hmunluah khua, inn 300 lenglo khua ih an khuabuancak Vuttai thawi von buan aw ding cun Than Ceu Lal hin Ziangtivek dinhmun tak ding kei maw? Tlangval hrekkhat pawl tla cu an rak hawhaw nasa, hrekkhat pawl tla cun phar an rak beng awn tur do thul, tapthlang an rak beng ciamco. Cutivek ih an thawm le vang ih ruangah an khua pacang hrekkhat pawl tla cu cuih riahbuk hmun lam cu an ra pan ve. Riahbuk leng ihsin riahbuk kiangkap, riahbuk sung ih a ummi minung pawl tla cu minung tawkfang an kim ding. Ziangahtile hitivek ih buanawknak khualbuan an neih caan ah hin pacang no deuh le an khua pacak hrekkhat pawl tla hi cun hitivek buanawk caan ah an khuami, an khua tlangval pawl hi ziangvek dinhmun ah an ding ti hi an rak zohthup ve ṭheu. Cuticun Vuttai le Than Ceu Lal cu Hmunlua khua ih an riah hmun ah cun buan aw ding cun pakhat le pakhat an buantlang an vun kaihsak aw. Than Ceu Lal cun a tha thlah duh riai loin Vuttai in ziangtivek ih buan a tum, ziangtivek ih bin a tum maw, sir zawng ih nen a tum maw, a si lo len pom beh ih cawi maw a tum. Than Ceu Lal hin Vuttai cangvai umtu dan hi felfai te ih theihfiang hmaisak a tum. Ziang ruangah ti len amai taksa siatsuah aw lo ding te ih a kilhim awk ding hi Than Ceu Lal hrangah thil thupi zet a si. A hmailam ah tuahṭuan ding phurrit zet neitu a si vekin tuiṭum ih an buanawknak ding khalah hin a kut le a ke siatsuah aw zawng ih a cang pang a si ahcun a tumtahmi an khua ihsi ih a fehsannak thu le hla pawl khalah harsatnak tong thei a si zia hi Than Ceu Lal hin a thinlung thup tein a thei ve ringring. Cuticun Vuttai le Than Ceu Lal cu an pahnih te cun an her aw, an ngir aw thul. Tawkfang hnu cun Vuttai cun zo zet cun Than Ceu Lal cu a pom ih cu lawng va si loin thlah duh lo li lo cun a cawi bet ringring ih cuih caan ah Hmunlua khua tlangval hrekkhat pawl tla cu an rak au. Hrekkhat tla cun Vuttai ih hmin hlam cun an za an rak beng dur do ciamco. Vuttai cun Than Ceu Lal cu lei a von thlak zawng khalah dimte ih thlak duh lem lo cun a sut in a sut. Ih cutivek ih Vuttai cangvai duh dan cu Than Ceu Lal cun tuar har a ti zet. Ih cu lawng va si loin a caan caan tete ah tlangval hrekkhat pawl in Pawi mongkhak an rak ti thul. Tlangval hrekkhat pawl in Pawite an rak ti thul. Ih cutivek ih nautatnak le hmuhsuam ṭongkam cu an khua tibual a fehsuah san hlan ihsi ih a pa ih thurak cah tami tla kha a vun mang suak ṭheu. Than Ceu Lal hin ṭong dang le kutthlak awknak men hi cu thinsau tein a tuar thei nain an hrin an hnam a hmuhsuam nautat zawng vek ih ṭongkam hi cu dai tein a pai thei dah lo. Himi zan ah te hin Hmunlua khua Lusei pawl in ih an hmuhsuamnak ṭongkam ih ruangah hin ziangtivek tak tong hai kei maw? A thawhhnihnak an von buan aw cu Vuttai cun a hlan hnak ai ih rei in ka pom bet ding, ka cawi ding, a si lo le khon ka bin ding, a si lo len a ban ruh maw, a ke maw, a kawng ruh maw, khui tawktawk si maw, ka siatsuah ding ti a thupte ih tumtahnak nei cun Than Ceu Lal cu a von cei sal. A thawhhnihnak khalah Than Ceu Lal cun Vuttai ih ralrin lo caan te cu a bawi ih Vuttai ih ke a phet hnuah Vuttai tla cu voikhat cu a zaangthal ve tualh ti. Ih cuticun an pahnih in voikhat veve neh aw ah an cang. A thawhthumnak an von thawh zik zawngah tla cun pacang hrekkhat pawl tla cun, "Eh, khai, ziangti saw, Pawi mongkhak hmaiah hin khativek in zaangthal tualh tiin na tlu men ding maw?" ti ih rak au tawknak hrekkhat. Vuttai hi kiangkap ih ṭongkam le ziangmaw pawl, thupi hlapi vek ih lalawk mei pawl minung a si zia hi, hi riahhmun ih an khuaval u khal hin fiang tein a thei. Asinain rualpi ṭhiṭha kha nei lo le mah lawngte ih Lusei ram ih a ra lut ngam hrimhrim hi tlangval hrekkhat pawl cun an thin a rak dam lo cia hrimhrim. A thawhthumnak an von thawk zik zawng ih cutivek ih nautatnak ṭongkam cun Than Ceu Lal ih supawk theinak cu a pah ta riai. Mi tampi hi cun kut kan thlak awknak le kan thilri neihmi kan lonsak awk ih ruangah sup awk theinak kan hlohsan ṭheu. Cu lawng va si loin kan thinhengnak sup thei loin kan um pang ṭheu. Hi ṭum ah hin Than Ceu Lal hi ziangtivek minung a si ti hi Hmunluah khua pawl in thei hai sehla, Pawi mawngkhak ti men cun an hmuhsuam an nautat a zum a um lo. Ih cutivek ih an hmuhsuam nautatnak cu a thlen in Bawi Vung ih fapa a Van Herh khal cun a thinlung te cun a rak tuar na ve zet. Ziang ruangah ti len a pa Bawi Vung hi Lusei mi a si lo. Ih cuih ruangah Van Herh khal hin himi zan ah hin Than Ceu Lal hin neh lo khal sehla hliamhma tong lo te ih a um ding hi a rak duhsak bikmi a si. Van Herh hin Than Ceu Lal hi ziangvek minung a si ti hi thei sehla, himi zan ah tla hi cun ṭihphannak zianghman a nei lo ding nain a thawhthumnak an von buan aw ding cu Than Ceu Lal khal cun a puanfen cu hnget nawn cun a von feng ve. Ih cu lawng va si loin a lupawng tla cu a von ṭem ṭha ih a sam tla cu a luthlung ah cun a tom tiauh ti. Cuvek ih a um dan, a tlangleng dan cu Van Herh in a zoh tikah Than Ceu Lal hi mi ralṭha zet a si zik hi a rak ti. A thawhthumnak cu Than Ceu Lal hin Hmunluah khuabuan cak Vuttai hi dimdoihnak tel lo ria ih buan a tum ve thlang. Ziang ruangah ti len hrin le hnam zawng ih nautat hmuhsuam awknak hi Than Ceu Lal ih paidaih thei lomi thil a si. A thawhthumnak an von thok ih an puantlang ih an von kaihsak aw veve cu Vuttai mit tla cu a ngau ruai ri thei. Ziangahtile hmaisa bik ih a rak buanmi pa an khua tlangval menmen taksa kha nei lem lo, taksa pa derdi te hman kha a neh ceu si khawi. Ih cu lawng va si loin tuiṭum an buan awk khalah cutluk ih tharum neimi le mi buan thiam ding awm ih a theih lomi Than Ceu Lal hin a ṭum thumnak an von buan aw ding, an puan fen ta ih an von kaihsak awk caan ih Than Ceu Lal ih tharum a run suah ngaingai caan ahcun Vuttai cu a mang a bang zet. Ih cutikah tlangval hrekkhat pawl tla cun an rak hawhaw, tapthlang an rak beng thul, hrekkhat tla cun kuai tla an rak tum ih, cuticun an pahnih cun an von her aw, an von nger aw. Ih cutivek lai caan ih hmuhsuam nautat zet ih Pawite tivek le Pawi mawngkhak tivek ih tlangval rak au hrekkhat pawl tla cu an au zawngah Than Ceu Lal tla cu a thin tla cu a sa vukvi ṭheu. A netnet ahcun Than Ceu Lal cun tuiṭum rori cu ka neh tengteng a ṭul a si. Ziangvek ka parah thleng khal sehla, hi riahhmun ah hin anmah in dan le dun an nei ko ding timi ruahsannak thawn Vuttai cu sang nawn ah a cawi ih, cu lawng va si loin a pombehnak kut hi pombet menmen loin a na thei bik in a rek. A rek nat tuk ih ruangah Vuttai hi a aw kha a suak thei lo. Ih cutivek ih a thlir ringring caan ahcun mi hrekkhat a rak zohtu pawl cun a pom menmen ah an rak ruat. Asinain Than Ceu Lal hin a tai ihsi na nawn ih a rek bet ih ruangah cu lawng va si loin a cal ihsi in a thin hnaka ih a toh bet phah ruangah Vuttai hi aw kha suak thei loin hiti a umnak hi a si. Vuttai cu a mang a bang ih Than Ceu Lal tla cu a hngawng ahcun a run rek. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun lenglam zohtu ih hrang ih a zoh mawi ding zawngin Vuttai cu a tlukpi zawngah Vuttai cu tlunlam ah ṭantir in Than Ceu Lal cun a ke cun a sir ih Vuttai cu an riahbuk phar deng bal hum hi ko cun lenglam ah a petek suak. Leng a va petek suak hnu khalah an riahbuk thlanglam ah tla cun tawkfang nawn a vong ril. Ih cutivek ih Than Ceu Lal ih cangveinak cu inntek tlangval pawl ih thinheng theih len a si fawn lo. Ziang ruangah ti len anmah in khualbuan dan an rak nei ih cutivek ih buan aw an si ih, culen thinheng ih ruang ih mawi lo zet ih kut thlak awk len si lo. A thupthiar te ih mi va khoih nat dan hi Than Ceu Lal in thiam lo a rak si ve ce lo pi. Ih cuih hnu cun Vuttai tla cu tlangval hrekkhat pawl tla cun an vong kuah ih a kuah hman kuah ṭhi ṭha thei lo ruangah a pawk in an hon paso ih cuticun an buan awknak cu an colhtir. Cuticun riahhmun ahcun Than Ceu Lal tla cu cuih zan cu a riak ve. Asinain a ihtha a thaw lo. Ziangahtile an khua tlangval hi zat hi riahbuk pakhat ah an riak ih, himi si lo riahbuk dang pakhat an nei lai si khaw ih, ti vek tla cu tlangval hrekkhat pawl le a thlen inn pa Van Herh ih rak simmi tete a van ruah tikah, Hmunluah khua do ding le Hmunluah khua neh thei ding hi cun ziangtivek ih timtuahnak tak ṭul kei maw ti vek tla cu Than Ceu Lal ih thuruahnak luah khat bik tu tla cu a si. Ih cutivek tete in hitivek ih riahhmun ih riaktu pawl te hin meithal an keng dah maw, hriamnam te an keng dah maw, cuihsin an meithal te ziangtivek in an ret ṭheu ti vek tla cu Than Ceu Lal in felfai te ih zohthup cia a tum. Cuticun Than Ceu Lal khal cu zingvang ṭiante ahcun tlangval dang hrekkhat pawl ih tlun hlanah tla cun a inntek pa Van Herh tla cu a ṭhang ih an pahnih te cun an tlung. Inn an va thlen tawkfang hnu tla cun Than Ceu Lal tla cu a thlen innte ih falanu tidai khai thei rual tla cu a tidai khainak ah a thlun. Ih cutikah tikhur ih rak um cia tlangval hrekkhat le fala hrekkhat pawl tla cun Pawi khual an rak ti. Ih cutivek ih an hmuhsuam nautatnak cu a thlen inn pa ih fanu tein a theih tikah a mang a bang zet. Tuihlan liangluang ah a pa Bawi Vung hin an hrinhnam sinak ngaingai hi a rak sim dah lo. Asinain mi hmuhsuam nautat voi hnih khat an rak ton ṭheu ih ruangah hi Lusei pawl hin Pawite ti ih an rak nautat ṭheumi hrin le hnam an si zia thu tla cu a fanute tla hin inn a thlen ve te ih a pa ih hnenah felfai te ih suh a tum ve. Ih cutikah Than Ceu Lal thaw cun an inn lam an kir sal hnuah cunute cun a tithawl a ret thluh le ve te cun a pa Bawi Vung hnenah cun a feh lohli. Ka pa, kannih hi Pawi maw kan si? Ih cuihsin kan hrin kan hnam teh ziangtivek saw kan si? Tu le tikah na pite khua ah, na pute khua ah kan tlawng ding ti vek len voi khat hman in sim in sawm dah si lo. Ziangtivek khuitawk ihsi rongmi saw kan si? Tu le tik kan khua ah kan um ih a caan caan ah mi hmuhsuam nautatnak hlir in kan khat. Hitivek khua ih kan um ringring, kan mai hrin le hnampi pawl hnenah kan feh ve thlang kung, tiah ṭap sur ṭuaiṭi cun Bawi Vung ih fanute cun a pa hnenah cun a dil. Ih cuih thu cu Than Ceu Lal ih a theih tikah Than Ceu Lal ih hnak a sun zet. Than Ceu Lal khal cu himi ni hi zingpit te ah an khuaso serpa inn lamah cun a feh ih a thirhlum kenmi te tla cu a va zorh. An khuaso serpa hi mi ṭong duh tak a si. Khuakhat ih soser hi a tlangpi thu in thunuam rel an peih ih cuihsin mi thinlung tlaitluang, thinlung kau zet an si tlangpi. Hmunluah khua ih soserpa khal hi mi ṭong duh zet a rak si. A von biak thawk ihsin Than Ceu Lal in hi pa ih hnen ihsin a theih duhmi thu tampi a thei thei ding ti cu a biak dan, a rak sawn dan ihsi in a kai thiam cih. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun, "Nang hi meithal dawng a siatmi le a kawimi ti vek hi na rem dah maw? Cuvek tla na rak rem dah pang a si ah tla cun kan khua ah zun hnih lai cuvek rem ṭul kan nei ih kan khuaso serpa in len a tawk tham dah lo. Cuih ruangah hivek na rak tuah thiam pang maw?" tiah tawh a von thawh. Ih cutikah cuih soserpa khal cun, "E, rem thiam tuk e, kan khua ah hin meithal hitivek a um caan ah le meithal a siatnak tete ti vek tla hi ka tuah phah ṭheu," tiah a von ti. Cuticun Than Ceu Lal cun a von ngerh, a von ngerh hnu ah tla cun cuih soserpa ih hnenah cun, "Hi ka pu, nan khua hi inn 300 leng nan si si khaw ih, nan khua ah hin meithal te hi zun ziat hrawng saw nan neih, zun tawkfang cu nan neih ka zum e. Nan khua ih a umtu le a tlangleng khuasatu pawl ka zoh tikah minung thei le mi khuasa thei, inn zuat sumhnam lam ih mi nei zetzet khal tawkfang an um tiin ka ruat. Cuih ruangah meithal zun te hi zun ziat hrawng saw nan neih?" ti ih a von suh tikah cun cuih soserpa cun Than Ceu Lal cu a soser lai ret cun a rak pih kurki. Ziangahtile hitivek thuhla suh hi a rak tong dah lem lo. Ih cutikah soserpa khal cun, "Aa, meithal zun hi zianghmuah cia hrawng kan nei ding ti hi fiang tein ka thei ve lo. Kan khualalpa khal hin a theih fiang ka zum lo. Asinain meithal zun hi a si lo bik ahcun zun 60 hrawng tal hi cu kan neih ve ka zum thlang. Ziangahtile ṭum khat ah kan khua in ih Khi na kan unau khua a simi khuakhat kan va runnak hmanah khan meithal zun 10 lai an rak tlun si, tiin cuih soser pa khal cun thuthup nei riai lo tla cun a von sim cih. Hi cutikah Than Ceu Lal khal cun cupa ih thurelmi tla cu felfai te cun a rak cingkeng. Hi cu lawng va si loin Than Ceu Lal khal cun a thu cu a von peh vivo ih hi tluk khuatum ahcun micak, milu la thei, tlangthang micak te hi paziat lai saw nan neih? Nan khua ih Saizakap an ti hi cu ralkhat ihsin ka rak thei ve dah. Amah si lo micak te hi paziat lai saw nan neih? Nan khua hi leido ral ah tla cun nan sa a him zet ding ka zum. Cu lawng va si loin nan khua hi ra tluk luh ih nan khua ih ra um ve tla hi si ka duh rumro ṭheu, tiah taw a von thawh. Hi cutikah cuih soser pa khal cun Than Ceu Lal hnenah tla cun a soser pa cun a ziang lem ralrin awknak ṭul um ih a theih lo ih ruangah an khua ih umtu dan, an khua ih micak an neihmi hrekkhat pawl ih hmin le an micak tlangpi le tlangthang thei pawl tla cu minung pariat lai an neih thu pawl tla cu cuih soser pa tla cun a rak sim lohli. Hi cutikah cun Than Ceu Lal khal cun thu a von peh vivo ih an khualalpa ih suahpi le u le nau dinhmun tete tla cu a von sut. Cutikah cuih soser pa tla cu a hnihuah ho ih Than Ceu Lal hnenah tla cun, kan khualalpa Hrangkhum hin suahpi unau mipa ngai hi cu pakhat a nei. Amah tein tlang dang ah lal a ṭuan ih asinain khuamal te, khua inn mal te an si. Asinain kan khua ah hin kan khualalpa Hrangkhum hin hmei pathum a nei ih a fanu a fapa an zate tla cun minung 17 lai an kim ding, tiah a ti. Hi cutikah Than Ceu Lal cun, cuti a si ahcun nan khualuhkhan hi nan kil ringring tiin ka rak thei ih hiti vek ah te hin ziang ti vek saw a si? Zan khat ah minung paziat lai in saw kil ṭheu? Ralkiltu tla cu nan khua tlangval siar cawk lo an um si ih nan tohdel aw zet ding ka zum e, ti vek tete ih thu a von thawh hnuah cuih soser pa khal cun a thu theihmi hmuahhmuah tla cu Than Ceu Lal hnenah cun felfai te cun a rak sim ve. Than Ceu Lal le soser pa ih thu cu a thaw vivo, a thaw vivo ih Than Ceu Lal cun an khualalpa ih umtu dan le a lungput tete tla cu soser pa ih hnenah tla cun a sut phah vivo. Tawkfang hnu cun Than Ceu Lal khal cun, ziang a va si khal len ka lo tlunsan hrih ding. A remcang caan hmaisa bik ah ka thirhlum tla thlengtu le in cosaktu ka ton lo pang le ziangmaw a va si tla len nangmah thawn ta relrem dan kan ruat tlang ding a si si, tiah a thirhlum tla cu Than Ceu Lal tla cun a tlunkir sal. Himi zing Than Ceu Lal ih zingpit te ih a lengsuak inn lam a pan hi a lung a awi zet. A theih duhmi thu tampi a thei ih a thupi zetmi an khua ah meithal zunziat a um. An khua ah milu la thei micak tlangthang cin te minung paziat an nei timi le an khualalpa in amah bawm dingah le tuihnu lam vivo khalah phusamnak ra thleng khal sehla suahpi unau zo vek a nei ti vek tete felfai te ih a theih ngah ih ruangah Than Ceu Lal hi a lung a awi ngaingai. Tawkfang a feh hnu cun a thlen inn pa Bawi Vung te inn cu a va thleng ve. Ih hi caan ah hin Pa Bawi Vung le a fapa upa bik Van Herh tla cu tappi ah cun an rak to ih ṭong kha an rak ṭong lo, ti ngiaungi te cun an rak um. Than Ceu Lal a vong luh cun an rak khir duk dih. Ziangahtile Than Ceu Lal ih len sungah hin an khuaval u pakhat a ra ih ziang a va si khal len tuizan cu kan riahbuk lamah si loin riahbuk pakhat tu sawn ah nan va riah a ṭul ding. Ziangahtile mizan lam ih thil thlengmi ih ruangah tlangval hrekkhat pawl hi donkham thei loin nan mikhual Zabiak hnenah hin kut an thlak pang ding. Cutivek caan ahcun keimi pakhat in ih kham le don theih a si lo ding ih ruangah nanmah lam ih si ih ralrinnak nan neih a ṭul ding, ti ih thu a rak sim ruangah a si. Si e, mizan ih vuttai dimdoihnak tel lo ria ih Than Ceu Lal in khativek ih a rak buan ih ruangah an khua ih Lusei tlangval hrekkhat pawl cu an thin a thi lo. Cu lawng va si loin ziangmaw ti ṭeuṭeu in Than Ceu Lal hi kut thlak an duh. A thupathiar tein Than Ceu Lal ih lu hi laksak khal hai sehla annih pawl hrangah cun ral lu la thei ti an si ding ih fala an lennak le an khualak an tlanlennak khalah ral lu la cin mipa hrimhrim cu an zoh upat aw ṭheu. Cuvek ih ruangah Than Ceu Lal hi luman khung zet a si lo hmanah Than Ceu Lal thah tum ding hin Hmunluah tlangval pawl hi a thupha thiar ih cang dingah minung paziat tak Than Ceu Lal lu lak duh ah hin Than Ceu Lal hi pe lai kei maw? Than Ceu Lal te hi hitivek thil a thlen cin ah teh ziangtivek in a cangvai dan thleng kei maw? A si lo le khon hi khua hi a thei duhmi le a tumtahmi pawl thei le tuahsuak ta lo in a lu hlo a phan ih ruangah a suahsemnak khua Tibual lamah a kir le vunvo men ding saw? Lusei tlangval hrekkhat le Tibual khua ih Than Ceu Lal karlak ih thu hi mei a muah aw zo ih ziangtivek in a kangkai ding, ziangtivek in a hong ling ding ih a hong sem alh aw ding ti cu kan thuantu feh vivo hin on simfiang sal ding.